Junta, building better Africa. Hello guys, lero lino mawa wa Sunday nungufuna ndikupaseni nditu ka test chabe ka zomwe Ayankhula Dr. Professor Afa wa Mtarika. Komanso kuli issue ina imene ndifuna kuti mumve ndithu mmene ilili maka ukuzana ndi ku UTM sipokhapo kuliso kankhani kena kamene kakupanga circulate Afa Mtarika anati Fisi ndi Fisi MCP sina sinthe Fisi lokwataenda motani koma ngati ali Fisi ndi Fisi basi lokwata chena lokwata malankhula English yabwino ni Fisi basi. So tofuna muzimve nokha komanso Banda mmene momwe akupereka ti mafunso ndithu tinatayericha tochita kuona kuti ankulu uyu ndi wamwano ndithu kupereka mafunso mosaopa yani ina yake ija mumudzi wa Banda. So khani pomwepo kuti muonere mmene zilili mu video imeneyi. Zinaliza chilokolo ndiye anthu osiyanasiyana akupereka ndalama zosiyanasiyana aphungu a nyumba ya malamulo komanso mashado ndiye zambiri kuno zikupita ndithu kumapeto posachedwa apati yankhule ndi bambo Nowelo Lipipa amene ndi wapampando wa komiti imene imagwira ntchito kuno ndipo chikuchitika pano tsopano choti a former president akupita patsogolo kuti ajambulitse zithunzi ndi anthu amwapereka kakhobiri pang'ono kuti ajambulitse ndi iwowa ndi mmene zokhalira kuno mwambo ochititsa chidwi umene wachitika kuno chipani cha DPP chikusakasaka ndalama zoyendetsera chipani ichi ndiyetu ndipo posachedwa apa akabwera a chair ansonkhano umenewu tikhale tikutseka kuno bwino pano tsopano a former president atseka kusanjaku ndipo akubwera kutsogoloko kuti anthu adzipereka ma 200,000 kenako kuchambulitsa nawo chithunzi ndiye pano tsopano tikhale tikulankhula ndi the honorable Nowelo Lipipa kuti timve kuti msonkhano umenewu wayenda bwanji. Tikupita kumapeto koma timafuna tingatseke tisadamve kuchokereni kwa chair mwauona bwanji mwambo kuno mwaja tufuseni kaye mwa ife taja chakudya chinali bwanji chinali bwino kwambiri pankhani yeni nayi nandu kuno ndioti azaje chakudya chabwino function yabwino komanso mmene mukuona apa anthu akumasuka kwambiri kupereka ndalama muonena kuti expectation timayenera ija nditi tagunda so ndi mwambo wabwino kuti pasa chilimbikiso chimene amalawi amayembekezera ndikunena kuti kodi chilimbikiso chiyenda bwanji. Ife tikubwera 2025 osinthika tifuna tengeso boma tikonze mavuto amene ali pa professor ananena kale kuti mavuto amene alipo oyambaja anapanga 6 months kukonza koma wadzafuna 2 years fa mavuto awangambiri. Ananenanso Mtarika kuti mabungwe aboma amene akusamukira kulilongwe adzabwezeretsa kuno ku Blantyre ndimafuna muchite comment kutengo nkhani imeneyo ndi imene ili mu closing remarks mwanga kunena kuti the first executive order imene akuzalemba pita Mtarika ngauza kuti ma department osabwerere ku Blantyre amene akusamukira kulilongwe ngokhala ma temporary simungapange chibwana chopha economy ya Blantyre ndekuti mukutosa ma department ose nanga anthu amene amapanga rent amene amapanga supplies zakudya nde manati economy sikuyenda bwino fati simukuganiza. How can you move all the offices kuti akhale malo amodzi? Ndeti masile nonse mukapa Zomba munayipa the same way. Zomba inachosa capital city opitisa ulilongwe Zomba rayoneni lero mmene ili. Tukesa kokera limene Zomba ibwerereko kupanda ma institutions akwakulunga Southern Region Water Board, Chancellor College bwezi Zomba itatheratu. Now you want to do the same for Blantyre. Kunoko ifena ndosangala kopya kuti apempha bwana kuti first executive order ninaokha munamba is to make sure kuti ma department ose MRA, Malawi Housing, ose ma department aboma abwerere ku Blantyre kuti tisaphe economy ya ku Blantyre. Chabwino mawu omaliza ndi otani? Ndiyamikire kwambiri times makhala nafe kutengera utenga kwa apatsa Malawi komanso Malawi amene munakhala munatuonera
mmene tinaenda ndi bwana dzulo kuzungulira maonetsa kunati muli ndi chidwi choti bwana abwererenso pa mpando tinachita kukapempha abwera tiye tikalembetse maunyinji chaka chamawa tichotse MCP pa mpando tibwezere DPP return to proven leadership anthu amene amadziwa kuyendetsa chuma ena ndi iwo ali apa akuyamikirani anoyo lupipa kuti koma ngati president amene munatitana vice president amene munatitana kuno pamene tikutseka pano mawu anu kwa Malawi ndi otani? Inetu ndiwothokoza kwambiri Amalawi, ndiwathokoze choyamba amene ali muno mukuona amene ndalama amene akuperekera mpaka pano akuperekerabe. Ndiwathokozenso Amalawi amene akutionera kunjako mapoto akupereka ndalama pa Airtel Money pa Mpamba komanso even direct to account ambaso wenanso mpaka ati ku America ku America kuti chipani chako chafika mpaka kale patani nakale kuti chipani chamba bwi akwe Malawi munomo chipani cha number 1 ndi DPP chimene chikupezeka pena pali ponse ngana napa kuti kuli konse angapita tatu kucha ngakhale mwana khali ndani ngani ndi DPP pano pa aonaso okhamene kuti kanonso anagwiritsidwa mwala mwala ka alisa kuona ka muti akuonaso mawu anu kwa amene amakonda chipanichi ndi Amalawi amene akutionera ndi otani madzulo ano? Choyamba ngati mene anene a president achi tiyenera tikalembese choyamba chauzika komanso tikalembese kuti ku make Malawi Electoral Commission kuti tikavote chifukwa ngati tikufuna kuti tisinthe boma sitingasinthe osavota tili kunyumba choncho ndipemphenso Amalawi kuti nthawi yakwana kuti tikapange register tikapange vote zipani zonse zosusa zanena kuti alesa kalembesa zivute zitani tiyeseza kuti unesa katani akalembesa kuti kufika 2025 alesa kalembe kuti DPP tibwereso mboma. Tathokoza kwambiri. So koma uthenga umenewu ufika ndi upite kwa Malawi ngati neo vice president wa ku South ndinosangalala panopa ndikupya kuti tapeza ndalama mwe sitimazembekezera mwapeza ndalama oh yes in fact I must have said chito mukuigwira ndikuigwira vice president yeah maso nangoyamba hapo mwangoyamba abantu aziwazo kuti ndataji Jona uli ndi maomaliza achabwini Jona alibe maomaliza pamene panso ndiye pamapeto akulutsa mawu kwathu kuno ku Golden Peacock Hotel ife at Times Television tinaitanidwa ndi chipani cha Democratic Progressive Party chimene chinali ndi dinner and dance tikumva master of ceremonies kuti dance tsopano ikhale ikuyamba anthu akhala akuvina throughout the night. Ne Brian Banda komanso ndi nzanga Jona Pankuku tikuyamikani nonsenu pokhala nafe usiku pano tikuperekani tsopano ku nyumba yathu yolutsira mawu ku Chichiri mu mzinda wa Blantyre. Shalom and good night from Blantyre. I told you in the campaign not to vote for this government, that it's a government, a crow government, that's the government that's going to bring us back to the one-party state. Look what has happened now. People cannot even demonstrate. We are back to the 31 years of the old Malawi Congress Party. So Malawi Congress Party has not changed. Fisi ni Fisi tu. Sanga si. Ni Fisi. Kaya apire kumichiru. Kaya apire kunilande. Kaya Kuti. Inu. Engineer Kambala. Ine. Kaze ni weni kaze. Ndaje kwetu. Nulama kabe. Ndizoona. Ine ya related ya kwa ni kaze nanga. Relationship yanga. Yojokera kwa mbanga. So ndima nena kawiri. So amene anga kagulitse chipani. Ku MCP. Other winner. Kaya ndi ku DPP. Inu chinga kulitsa ninchani kwa kulitsa chipani kwa kaze ni anu achakwera ku MCP. Inosi mudziwa kuti ku MCP na sama ndikonda. Hivi na kaze nanga. Mukatenge koloki muone ngati malakulano. No, we don't. The reason is ineyo personally I feel not and is out of the state house. Koma zimena napanga after that kusiya zimeti mauza anthu nthawi campaign kuti achitira kumapanga zosiyana
mpaka na economy no yaro pansi. I'm not happy with him. Akazinanu. Yes. Okay. Because simunga kane banga dabali anga same blood. Acha kwenda dabali anga. Some actually my details ya bale wa ina ndiwo anandoza ndiwo. Because inesi na kalisa kumuze. Iwo amadziwa rather banja latu. Yeah. Titakumana koyamba. Iwo na mena ndifusa urodi wakambalage ndiyani. Nitauza. Do you know we are related now that madala nduza last month wasina present hayo ndafusa kuti chibali cha Jordan. Anandoza ma details ndiwo. Ni kazi yange ni ndiye mwati simu yankulana nawo ai sama siti malankulana chichitikire nkhani yo mmadza kuti ndamangidwa eti ndali minister wa energy ndamangidwa pa 9 August 2021 sana ndilankhule mpaka na nthawi imene ndimaluza mwana wanga my daughter in law chaka chino mpamene anazandipiro pepesa maliro 2.5 years ano sana lankhulepo ndi bambo wanga ankolo wako mpaka na bambo wanga anachita stroke chifukwa ndi mafuso kuti bode anthuwa tinalawira chani kumudzi kuti ammange mwana wanga khana akani kuyendetsa ku court mudzi wa chaka chino ndi cha 4 ndakali ku court khani sikudziwa kumene kulowera koma zoti ndinganene kuti iwa nachita participate kwa ndimanga zimene zinganene koma ndiudziwa ineyo kuti he doesn't like me and the reason imene mwina sandikondera nchifukwa kuti magachiro ni Saulos sindudziwa. I'm just trying to be honest. Yeah. So kuti munene kuti ine ndikhozotenga chipando pita ulowera kumeneko kuti ndudza kuti sama ndifunako ndikatanacho chipando kumeneko. Ndemati munasemphana pa ma promises a campaign zimene tinauza Malawi si zimene zochitika mano. Ndipo SKC kungonanga simutoti pano sanga yange. Yeah. Namuza more than 4 times kuti ndifuna kusiya ntchito ndili minister. Chifukwa chani mufuna kusiya ntchito ndimamuza kuti zimene tuchita zosiyana zimene timauza anthu. And tsiku lomaliza kumuza zimenezo ni tsiku limene ndimachokera ku State House. 30 days before my arrest. We had a meeting there a president achikhosi. Nde kuti panthu atatu fe tikudziwa zimene mwakambirana kumene kuphatikiza pa Mulungu. Napanga resist zimene amanuza kuti tipange zoti ndimona kuti zosemphana ni zimene timafuna tachitira Malawi. Ntachoka mu State House ndinamuimbira SKC kuti nothing to enosiya ntchito. No Mr. Kambala chifanyane nauza kuti zimene tukambirana si zimene timauza anthu. And ine sindingakhale part of anthu mapanga abuse Malawi. Ndisiye anapanga sisi kuti please msasiye. Zikakhala zoti simuzifuna ine muzingonena kuti simukufuna. Nkukana ngati mene mwapangiramo. Koma zoti mpamusiye amakuza ni zinthu zoti muchite zimene zotsutsana ndi Malawi zotsutsana ndi zimene timene ochita kuti tichite improve miyoyo ya Malawi. Anthu atatu zimene makambirana kumeneko. Yes. Ndiye munakana. I refused and I told them kuti na awiri you are politically powerful pangani komene sindichita nawo.